Tempu badak, SEFOPE ho nia ekipa sei hala'o vizita servisu ba nasaun Nova Zelándia, molok asina akordu hodi haruka traballadór sira ba servisu iha nasaun refere. Diretór Jerál Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Carlito do Rosário Cabral, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira hafoin abertura iha semináriu de konsultasaun públika iha salaun Novo Turismo Dili. Nia afirma, kooperasaun entre Timor-Leste ho Nova Zelándia, liuhusi SEFOPE, hatudu progresu di'ak. No agora iha ona prosesu preparasaun ba asina akordu entre nasaun rua ne'e. Tuir planu, iha fulan ida-ne'e nia laran, Sekretáriu Estadu ho ekipa sei vizita Nova Zelándia, molok asina akordu hodi haruka joven sira ba servisu iha Nova Zelándia. Timor-Leste ho Nova Zelándia, liuhusi SEFOPE, progresu la'o di'ak. Agora iha prosesu preparasaun ba asina akordu entre nasaun rua, Timor-Leste ho Nova Zelándia. Timor-Leste liuhusi SEFOPE, tuir planu, fulan ida-ne'e nia laran, Exelénsia Sekretáriu Estadu SEFOPE rasik ho ekipa ida sei bá halo vizita ida iha Nova Zelándia, molok asina akordu entre rai-rua. Ne'ebé progresu la'o di'ak tebes, i ha'u fiar iha tempu badak ita sei asina akordu ne'e, hodi bele haruka ita-nia joven sira ne'ebé hakarak ba servisu iha Nova Zelándia, ita bele haruka ba servisu ne'ebá. Previzaun bainhira, señór Diretór Jerál? Bainhira mak implementa haruka, saida, kontinjente primeiru ba servisu iha Nova Zelándia? Depois de ita asina akordu, maka ita deside konforme nesesidade ka demanda merkadu nian, maibé teknikamente ita halo ona diskusaun entre país rua, Nova Zelándia nia ekipa téknika ida mai iha Timor, ita halo ona diskusaun, ita aprezenta ita-nia preparasaun sira hotu-hotu ne'ebé liga ho mobilidade laborál, ita aprezenta ba sira, tanba prosesu atu ba Nova Zelándia la dook husi prosesu ne'ebé agora ita ho Austrália. Ne'ebé teknikamente sira aseita ho prosesu sistema ne'ebé agora ita iha. Hein de'it akordu ne'e asina, ita bele halo preparasaun ruma, i bele haruka ita-nia ema tuir nesesidade merkadu iha Nova Zelándia. Área ne'ebé boot liu iha agrikultura ninian, hotan sei seluk maibé prioridade ba agrikultura ninian. Númeru ema sira la temi, maibé depende ba nesesidade tanba kompañia ne'ebá la'ós kompañia ida de'it. Ne'ebé depois de asina akordu, kada kompañia hato'o sira-nia nesesidade sira-ne'e mai ita, ita-nia ema barak loos iha sistema, ita bele fornese ita-nia ema sira ne'ebé foin daudaun halo preparativus ba iha Austrália, ida-ne'e mak ita sei fornese ba sira hodi halo prosesu. Reportajen Senhorinha Pereira, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.